abo bos ka ngono jongma sujang nai tabo abo kobangma tongkai si chin samu yo norong asung sanai mosa mayong ni jeng kobang nang leka jeng jotong saima norong nokra chin o sehara norong man norong hai to romina de hai si ang o pis tong ni sakang chin to kaisa plan tong he diba na chin kaisa study tong hago jeng gana gini no tong hai si norong gana gini tong hai bujika inglai jeng wan sugui bhabi uino pis bahai ke phainai chin o plan tong hai si how peace can come ha bahai ke jeng aboni plan tin botong hai oro tini kabamang group noro nukna there is porimal group there eneleti bo anele tin boruno ene again hastepa group is there hediba borok no botiki tumi phekya hediba na ngai jeng bokhak warbai no haji ngai bo sabo bu purgo bini kore existence kre this that we make question so many things haji hiaba abo hake kok bangla yawi nei jeng khabai kha kukhurbai na yasaka this is ang abuno wan sugino I can now tini porimal phone ni okay you all are the separate ngota haji section ang nai khang kai to borong ko chebe tongmano haji manu nei diba ngau borong tangne borong obostha ang siubo jaga soknai haji buika inglai obrok joto wan sugi jengoro amo haike wan sulai tongya abo haikun dinu peace bo phaya jeng thansa ke samu bo tang thamaya o thansa no naharai haji thansa obo jengno khlaiu puila jengwa haji abo naro nang sai kana nei haji tini IPA tiba-tiba ingka political insight to thangga kelai haji bujiga anga jaga thanglak tini but ang sanai thansan bagai jengno try khaika jodio jeng sampurno hoito khlaimiya joto samu to jeng joto no dagi khlaina opo gyablei boro romnar ma ya abo soya haji ngi tini norong ba abo no sengi mano jeng sarai haji norong abo to inai